Pamiarsa, ring sajeroning swadarma nyayubin krama tur ngwentenin kahanan aman, Polri ngwentuk polisi RW ring satuan wilayah terkecil masyarakat. Ring Bali, satuan wilayah terkecil inucap kawastanin banjar, dadosnyane kabaos polisi banjar. Pelantikan polisi banjar kamargiang olih Kapolda Bali Irjen Polisi Ida Bagus K.D. Putra Narendra magenah ring lapangan Puputan Margarana Denpasar, tanggal 10 Agustus warsa 2023. Wenten 30-an diri anggota sane kalantur tur kagenahang ring suang-suang banjar sajebag Bali. Indik petugas polisi banjar inucap wenten sawatara parindikan sane kawedar Kapolda Bali. Silih tunggilnyane nadosang krama pinaka pahan utama, nambakin parilaksana kaon, nglimbakang sikap humanis majeng kramane, ngutamayang parikrama tatap muka, monitoring, ngwangun prakanti sareng Babinkamtibmas, Babinsa, miwah baga-baga sane wenten ring tengahing krama, miwah gelis nampenin tur ngicenin selah pamargi ring sajeroning pikobet sane katampenin krama. Pit Prade nampenin pikobet ageng mangdane katampenin antuk berjenjang. Program puniki matutang samian anggota Polri madue swadarma dados pembina Kamtibmas ring tingkat banjar. Polisi banjar kaaptiang sida maprakanti sareng samian baga krama. Jadi untuk mendukung Babinkamtibmas ini, dibentuklah polisi RW atau di Bali dikenal polisi banjar. Jadi sekarang ada satu banjar tuh ada satu polisi. Jadi anggota Polri yang ada di jajaran di Polres, Polda, di Polsek, dia akan menjadi polisi banjar di wilayahnya masing-masing. Swadarma polisi banjar inggih punika maprakanti sareng krama antuk nureksain tur nyelehin pikobet keamanan miwah katreptian ring tengahing krama. Ngruruh pamargi antuk ngulengang parilaksana preventif tur preemptif mangda nenten munggah dados pikobet hukum utawi ngulgul kahanan Kamtibmas. Tios punika tetujonnyane mangda tugas tur fungsi kepolisian sida mamargi becik. Rai Swantara, Bali TV.